Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, sij hawm no ces kuv tsis muaj dab tsi thiab tab sis kuv npaj tau ib tug xuj huais lotv tau lij na, es txawm hais tias yuav tsis raug 100 los nyaj yuav xya yim caum tej thiab. Qee zaum yus txoj hmoo kuj raug, qee zaum kuj tsis raug na. Ces qhov ntawm no yog ib tug xuj uas yooj yim thiab xwb. Ces peb los mus saib ua ke na. Qhov no ces kuj yog ntawm yus ua qee zaum raug qee zaum kuj tsis raug, ces qhov no yog vib thim ntawm kuv xwb, tus xuj ntawm kuv kawm paub los mus xwb. Hnub thib 4 lub 7 hli 2022 yom. Ces lej, koj muab tus lej uas no hnub thib 4 no na, ua ces mus tawm rau thib 6 yom, thib 6 lub 7 hli 2022 no, ces tawm 36 yom. Tus thib 4 lub 7 hli ces nws tawm 408303. Qhov no tawm thib 4, ces yuav muab plaub coj los npuaj xoom, xoom npuaj yim, yim npuaj peb, peb npuaj xoom, xoom npuaj peb, ces thab 18 yom. Qee zaum ces nws kuj yuav tawm rau 18, 18 no lawm na. Qhov no ces yog tias tawm tsis tawm qhov no ces koj muab 18 no coj los khuam ob, 18 no khuam ob los tau, ho koj muab 18 npuaj 18 los yeej tau, yog thaum peb rau 36 yom. Ces los rau thib 6 lub 7 hli 2022 nws tawm 99223 na, ces nws yuav tsum tawm, nws twb tawm li no yom. Qhov no yog tus xuj lotv tau lij kuv khi lais los sis kuv ntseeg hais tias yuav tsum raug li 80 90 na, 80 mus txog 95 percent ntawd, 90 percent ntawd. Yog yuav ua kuj yuav tsis neb no thiab, tiam sis muaj qee zaum kuj yuav raug, qee zaum kuj tsis raug. Vim hais tias kev lotv tau lij, yus yuav lotv tau lij yuav huais no ces kuj zoo nkaus li yus twv txiaj los yog tias yog yus twv txiaj yus pov ua phaib, ua lwm yam yeej yuav tsum muaj ib zaug tau noj, ib zaug yuav tsis tau noj thiab. Qhov no yog, tsis yog tias lotv tau lij ib lub vib thim uas yus yuav ua yooj yim xwb, rau qhov tias yus ua npau suav, yus tsis ua npau suav li lawm, es koj ho muaj vib thim no los mus kej qhais rau ib nyuag ntu los yeej tau. Ho yog tias koj yeej ua npau suav zoo lawm thiab no ces koj mus yuav koj tus npau suav xwb los yeej tau ib yam nkaus thiab. Qhov no ces tsuas yog tias ua raws li peb txoj kev xav thiab tus xuj ntawm yus xwb, tsis hais tias lawv yuav muaj ib tug xuj qhov twg tuaj yom. Tsuas tus xuj ntawm yus xav ua, yus kawm paub ua thiab yus tsis npau suav lawm ces yuav tau siv tus xuj no pab thiab. Qhov no yog ib txoj kev, ib txoj hau kev uas rau peb yuav lotv tau lij los yog yuav huais thiab. Qhov no kuj yog ib qho uas ib txoj hau kev tej zaum kuj yuav pab tau koj los sis pab tsis tau los kuj tsis pom qab hais thiab. Yuav tsum yog yus txoj hmoo thiab yus txawj yuav thiab mas thiaj li raug thiab os. Ntau zaus lawm kuv yeej ua li no yeej yuav tsum raug zaum puav na. Ho dua li ntawd ces kuj yuav tsis raug thiab, vim ua neeg nyob ntiaj teb no ua dab tsi hauv ntiaj teb no los yuav tsum muaj yam tsis tau thiab yam tau los sib txuam pes daws ua ke. Qhov no ces kuv yuav muab los qhia me me li no peb sawv daws xwb. Peb ho leej twg ho paub lawm no los kuj ho thov zam txim, ho tsis paub no los ho los peb sib cog mus ua seb ho koj puas yog ib tug neeg muaj ib txoj hmoo koj yuav raug lotv tau lij los rau zaum tom ntej no, yog raug lej rau tus haj yam zoo, raug ob tug peb tug xwb los yeej zoo rau qhov, zoo dua qhov koj tsis raug na. Ces kuv tus xuj no kuj muab piav me me los no xwb, es peb ho sib ntsib dua rau lwm zaus.